الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. 90'lı yıllar PKK vahşetinin tüm çıplaklığıyla yaşandığı bir dönemdi. Kemalistlerin bekçiliğine soyunan örgüt, elindeki her türlü imkanı halkın üstüne bir kabus gibi çökmüş, kadın erkek çocuk yetişkin demeden önüne gelen herkesin ben İslam'ı vahşice katlediyordu. İslam'a ve Müslümanlara karşı her türlü zulmün yapıldığı bu dönemde Şehit Veysi el arabası ile İslami kasetler satıyordu. Li çar terefê Kurdistan şerê xweş dibe roj bi roj di nav karwerê İslamê karkerê Ermenistan di nav karkerê İslamê karkerê Ermenistan Wê jî bi mêranî şeref xwîna xwe rijan wî jî wek axîredîn şehadet ji xwe re neqan Bandê İslamê li nava batmanê digeran ji bo li hember kufrê şiyar dibin Müslüman Wî jî wek axîredîn şehadet ji xwe re neqan Bandê İslamê li nava batmanê digeran. Şehit İsmail bir yandan okula gidiyor, öte yandan da abisinin evine yakın olan Hacı Musa Camisi'ne giderek Kur'an-ı Kerim dersi alıyordu. İlkokulu bitiren Şehit İsmail, aile bütçesine katkıda bulunmak için çocuk yaşta inşaatlarda çalışmaya başladı. Genç yaşına rağmen bir olgun gibi davranan Şehit İsmail, inançlı, dürüst, haksızlığa tahammülü olmayan bir kişiliğe sahipti. Güzel sanatçı kardeşlerimiz. Selam eyle Zülcelal. Ey İsmail, ey Akil, beheşte hak letehlal. Selam lisan te ey şehid, selam eyle Zülcelal. Ey İsmail, ey Akil, beheşte hak letehlal. خاصة هردو براي عزيز خدا رحمة خدا بكي وابيخ جيران پیغمبر خوا صبر متانت کی دیده اهل و عیال و اقربای و و اقربای و جی و مجی شفاعت و پیغمبر خدا محروم نه. تشتی معلومه زید بیجم، تشتی منتق زانت سر زید بیجم. لكن گوتن و گیرانین هر وقتی فایده جمع مسلمان را هیا جبر وینا ولو تشتی منزانت از بیجم جی هم جبوی کن که بهدار بکن و هم جی انشالله جبوی هم استفاده جی بکش مرتبه رو خیر بکن. یعنی برا حق و باطل خدا عز و جل کرنه دجمن جرد جبر وینا جی روژ حق و باطل هاتن سر دنیای حتی ایرو ببر مجادله و شر کرنا حتی قیامت دیش اوی دوام کی. اگر حقی حقیقتا حق بی باطل جی باطل بی دوست دوست بود دوستانی آوان لفاتنا وانا نممکنه عاده کی ده پر بصلح و باشیتی حیات درباس بی. بس جدینا و حقی عونی شر و مجادله بالباطل بكرنا باستثناء هجوم هيز ودجمنتي هر دميج باطل هاتيا ورا حق حقيقي خستيك وخوا إفادة بكي خوش إنسان را بدي نشاندان خوش إنسان را ببيجي تبلیغ خود بكي باطل جبوي وطاريا. Û tiştekî wê jî tune ye ku însana îqna bike ji xeynî nefsê, ji xeynî şehwetê, ji xeynî zulmê. Ji bonî ku rûyê xwe muhafaze bike, nehêlê werê naskirin, însan wê nas nekin û pê re şer û mucadelê xwe nekin û serê xwe li ber ranekin, her wextî wê hicûmî li heqiyê, li ehlê heqiyê kiriye. Her dema ku batil maye asê nizanî wê çi bêje li hember heqiyê, li hember heqîqetê wê çawa mudafaa xwe bike, çawa mucadela xwe, fikrê xwe bêje ji bonî ku aciz maye û tiştekî wê jî tune ku bêjî, her wextî bi darê zorê, bi zulmê xwestiye ku xwe bi insana bide qebûlkirin û ji bo dengê ehlê heqiyê jî dernekeve xwestiye ku qetlîamê mezin, kuştinê mezin bike ji bo insan jê bitirsin, serê xwe jê re bitewînin. Eger hûn tarîxa mucadela tewhîd û şirkê, heq û batilê bînin hûn ê di vir de pir zehf meselê îbret mezin dibînin. Mesela Nemrûd aleyhî lane wextê ku li hember Îbrahîm sukût kir û nema karîbû tiştekî bêjê, tişta hate bîra wî bozê agir bikim te bişewtînim. Tiştekî dî ku bêjê însana îqna bikê, bi tiştekî bi qîmet ku ji însana re bêjê tune ye ji bo wa re. Ji ber wê zorbetiya wa heye, zulma wa re heye, ew jî di demê zorbetiya xwe her tiştî bikin. Yan însan wê serê xwe ji me re bitewîne dem ê însana bikujin. Tarîxê dem îsanê wisa pir in. Ji Habîl hetanê îro însanê ehlê îman, ehlê îslam, ehlê tewhîd, ehlê mucadele ji ber vêna bûne hedefê hicûmê şeytanan. Şeytan ji ber vî qasî dijmintî bi ehlê îmanê re bi mislimanan re kiriye. Misliman jî ji bonî ku di îmtîhanê de ne, di tecrûbê de ne di vê heyata dinyayê de Xuda jî ji bonî wa û îmana wan Tecrûbe bike, îmtîhan bike. Hem ji bo îmana wa zêdetir û meztir bike, hem ji bo xeta û gunehê wana bişûê, hem ji bo samîmiyeta wa derênê meydanê, hem ji bo qedr û qîmetê wa bilind bike û ji bonî qedrê zaferê jî wa bide fehmkirin, carna jî jî firset daye ehlê kufrê, kafira jî derb li mislimana xistine. Malum e di nav mislimana de, di rêça mucadelê de, Însanê qenc û salih pir derketine pêş. Xuda ji bo ku wana bineqînê û şahida ji vê mucadelê re derênê meydanê û sibehê jî ev şahid şahidbûnê bikin, Xuda Azze ve Celle ji Mislimana şehîda bigire.